Hello guys, welcome back once again. Aji bi ahina ase. To aji tu bishi interesting hobole ase. To kokai bhai khan aru didi bhuni khan, apni khan chutu time ekta ulai na moi la video tu morom para sai dibi koina first of all etu koi di ase. Aru chokra khan apni khan te moi kobole mon jai. Apni logote poisa thakise koile toh best friend khan bi bishi thakibo. Aru girlfriend khan bi bishi thakibo. Aru like sathi khan bi bishi thakibo. Hoile bi ketia apni la hath te poisa nai, to etu khan sob kuch apni ke chari na jai jabo. To etu time te apni ki hobo? Akela ho jayega, alone ho jabo. Etu karne chokra khan apni khan etu jani lobi na, first of all etu bi koi di ase. To sob kuch eneka hobole ase, etu karne ami khan ki kuribo lage? Do you want to relationship making with Jesus Christ? Isor logote apni aru moi relationship banai thakibi de koina. Tai para tu ketia bi apni ekla narakhibo koina aji moi short para etu koi di ase. To misa na hosa ase apni khan comments kuri dibi.